la mia faccia è capito dov'è pronti non mi devi aiutare tu si non ti aiuto però qua sta la mia faccia ecco qua tu metti le mani ferme che mi appoggio io ho capito ma chi è che mi muovo non lo amo io oh c'è brutta partiamo partiamo giratolo di pavola manca vai pure sulle labbra vai dappertutto si muovo levate si muovo leva leva oh ma è finito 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 e mi levati